Ô platane de Paul Valéry. On sait toutes les bêtises que j'ai pu dire contre les vers exagérément adjectivés. Alors je suis quand même personne pour me permettre de critiquer Paul Valéry. Je pense quand même que ça appartient à sa jeune maturité. C'est certainement un des premiers poèmes qu'il a écrit juste après La Jeune Parque et qui fera partie du recueil qui s'intitulera Charme. Tu penches, grand platane, et te proposes nu, blanc comme un jeune scythe, mais ta candeur est prise, et ton pied retenu par la force du scythe. Ombre retentissante en qui le même azur qui t'emporte s'apaise, la noire mer astreint ce pied natal et pur, à qui la fange pèse. De ton front voyageur, les vents ne veulent pas. La terre tendre et sombre platane jamais ne laissera d'un pas s'émerveiller ton ombre. Ce front n'aura d'accès qu'au degré lumineux où la sève l'exalte. Tu peux grandir, candeur, mais non rompre les nœuds de l'éternelle halte. Pressants autour de toi d'autres vivants liés par l'hydre vénérable, tes pareils sont nombreux, des pins aux peupliers, de lieux à l'érable, qui, par les morts saisis, les pieds échevelés dans la confuse cendre, sentent les fuir les fleurs et leurs spermes ailés, le cours léger des cendres. Le tremble pur, le charme, et ce être formé de 4 jeunes femmes ne cesse point de battre un ciel toujours fermé, vêtus en vin de rame. Ils vivent séparés, ils pleurent confondus dans une seule absence, et leurs membres d'argent sont vainement fendus à leur douce naissance. Quand l'âme, lentement qu'ils expirent le soir, vers l'Aphrodite monte, la Vierge doit dans l'ombre en silence s'asseoir, toute chaude de honte. Elle se sent surprendre, et pâle appartenir à ce tendre présage qu'une présente chair tourne vers l'avenir par un jeune visage. Mais toi, de bras plus purs que les bras animaux, toi qui dans l'or les plonges, toi qui formes au jour le fantôme de mots que le sommeil fait songe, haute profusion de feuilles, trouble fier, quand l'âpre tramontane sonne au comble de l'or l'azur du jeune hiver sur tes harpes platanes. Ose gémir, il faut, ô souple chair du bois, te tordre, te détordre, te plaindre sans te rompre, et rendre au vent la voix qu'il cherche en désordre. Flagelle-toi, pareil l'impatient martyr qui soi-même s'écorche et dispute à la flamme impuissante à partir ses retours vers la torche. Afin que l'hymne monte aux oiseaux qui naîtront et que le pur de l'âme fasse frémir d'espoir les feuillages d'un tronc qui rêve de la flamme, je t'ai choisi, puissant personnage d'un parc, ivre de ton tangage, puisque le ciel t'exerce et te presse au grand arc de lui rendre un langage. Ô qu'amoureusement des dryades rivales, le seul poète puisse flatter ton corps poli comme il fait du cheval l'ambitieuse cuisse. Non, dit l'arbre, il dit non, par l'étincellement de sa tête superbe, que la tempête traite universellement, comme elle fait une herbe. Par la suite, on aura le merveilleux dialogue de l'arbre. Je l'ai enregistré pour les curieux de Valéry qui ne connaîtraient pas encore. C'est extraordinaire. C'est du Valéry de haute maturité.